Тэрилтэ салайааччылара, нэһилиэк, улуус салалталара баһаары эрдэттэн сэрэтиигэ туһуламмыт акцияҕа кыттыһан дьиэҕэ иириллэр дьоҕус эрээри, хойуу буруо таҕыстаҕына тута сытыытык чыһыыран биллэрэр тэрили атыылаһан улахан төһүү буолаллар. Бу сыллар тухары улууспутугар барыта 713 маннык биллэрэр, иһитиннэрэр АДПИ туруорбуттар. Бу күннэргэ улуус баһылыга Михаил Соров 200 устууканы аҕалан туттарда. Баһаары умуруорар оннугар баһаары хэрэтэр ордук диэн өйдөбүл баар. Эрдэ иилиллибит маннык ады пиилэр хас да улуучай буолла, буруо таххыбытын биллэрбит улуучай. Тута биир бастакынан элбэх квартиралаах дьиэҕэ олорор эбээҕэ тиийэбит. Елена Алексеевна Антонова Ньукуолуҥҥа 87 сааһын туолар киһи диэтэххэ, өйдүүн-санаалыын көрүҥнүүн хоп курдук дьиэ иһигэр талбыт хаамар, араадьыйаны сэҥээрэр, ылыстаҕына ас да астыыр эбит. Кыыһын кытта олорор эбээҕэ бүгүн сэргэх күн буолла. Барытын быһааран, саас-сааһынан кэпсээн, АДПИ-ны утуйар хос аанын үрдүгэр туруоран биэрдилэр. Баһаарта сэрэхтээх буолууга туох да тыаһыыр сөбү ыйаатылар. Абыраллаах эттииллэр дии. Абыранар инибин миинэ кыайан хаампат, турбакка кэлбэт барбат киһиэхэ. Ону биллэрдэҕинэ оттон Ойон турар буоллаам оҕобут оруобурут. Иккис сырыынан үс оҕолоох Сунхалыровтарга тиийэбит. Ыаллар саҥа дьиэлэригэр 2020 сыллаахха киирбиттэр. Бу сэрэтэр көмөлөһөөччүнү куукунаҕа туруорар көҥүллэммэтинэн биири утуйар хоско киириигэ, иккиһи уолаттар утуйар хосторугар иһирдьэ ииллилэр. Болдьохтоох икки сылын кэнниттэн дьиэлээхтэр бэйэлэрэ атыылаһан саҥардыахтаахтар. Быйыл 2022 сыл бу бүгүн күннээххэ дылы 63 ыалга 79 АТП-ни туруоран кэллибит. Онно бу халкы ыытыллар. Уна баһардар буолбаттарын туһугар биһиги күннэтэ сэрэтэр уонна өйдөтөр үлэлэри тиһигин быспакка ыытабыт. Аһаҕас уоттаах бөҕү олбуор иһигэр уматар олох көҥүллэммэт. Тыа саҕатыгар тахсан шашлыктыыр эмиэ билигин бобуллан турар. Сааспыт эргийэн билигин ханна да ырааһырдыы үлэлэр саҕаланыахтара. Үлэһиттэр бу түгэҥҥэ уоттан сэрэхтээх буоларга өссө төгүл сэрэтэллэр. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.